Dek, inilah hadiah lomba JJS jalan-jalan santai tingkat RT. Dapat apa? Wah, dapat panci ternyata. Iya, tutup kaca. Wajahnya ada ya di Nah, awas pecah tutupnya. Pelan-pelan. Memang dia biar semangat, dia kan nggak kecewa dia gitu. Tapi kecil lah nih, misalkannya bunda ya, pegangannya kecil, pendek maksudnya. Nggak sama besar.